mis sa arvad , see kare on väljas ? ja . tundub , et see seest on ilus , vaata . aga ma kardan , see ongi siuke disain . disain on siuke , nagu liivapaber on teisel pool . suur vaas , aga mis sellele , kuidas see on ? korv on see ? korvikene , kommi see . ja kuidagi väike . see vana ait müüs seda korvi . ma ei tea , ta vist juba 3 nädalat või see , ikka . ikka ta müüb , ma ei ole 2-3 korda käinud seal 3 korda . ma mõtlesin , et ostan ta ära muidu , ma ei tea , kas ta muidugi terve on . kindlasti . vaata , kas on terve . tundub küll terve . tavaliselt ta hakkab siis luubiga vaatama kuskil . ta ütles , see ei ole Eesti oma , aga no ta meenutab nagu seda tarbeklaasi . see on küll terve . aga see pott mul meeldib jah , ta on kuradi alt on ta murtud ja . see pott , see on suur ka vaata . erilist ilu tal ei ole , aga ta on ikkagi korralik klaas , ta on raske . raske klaas on . ma ei tea . ta on kauss või ? kauss jah . see all on see olemas jah , aga ta ongi niimoodi . vanamees müüs , ma ostsin siis koos kurki ja tomatitega kõik see kuradi kraam . kilo kurki ja kilo tomatit ja pluss vaasa ka ja vaas ja . seal ongi kõik siuksed venelased või poolvenelased ja noh . mõni soomlane on ka eksinud , aga . üldiselt seal eksperdid on koos , ega seal . Nad on juba . juba varakult kohalt võinud , aga enne mind juba seal istuvad . ei ole liivaprits  nüüd ongi tehtud niimoodi . on tehtud jah niimoodi . ma algul võtsin vaasi kätte , et kuidagi vale pidi on , see peab seespool olema , see väljaspool , aga ta ongi siuke klaas no. . aga kui ta ei olegi tarbeklaas , ta on ikkagi kvaliteetne asi no. .